Tassa taanna maannakkut alutornarnerpaartarivaat. Illerfissali pinnga iganna, innga igannaara, innga iliortarfi. Tusaamaneqartorujussuugami aamma tassa ornigarneqartartorujussuuvoq massakkut. Nunaqarfittialaavoq aamma nuna Igalik. Inikikkaluarluni. Jakob tog ikke Dalia, erniaralugu. Maannakkut Itillimiippugut, tassa Igalukkumukaaratta ullumikkut, novembarip ulluisa qulinganni Narsarsuarminngaanniit, tassa Igalikuliartut ilaannikkut Narsarsuarminngaanniit Itillikkoorlutik biilinik aatullutik Igalikuliartarami. Igaliku novembarip qiteqqunnerani ullaakkut. Igaliku maanna 37-nik inoqarpoq, qanittuanilu Uummannartiuaqqami tallimanik, Attarnaatimilu pingasunik inoqarluni. Maani nunami Narsap Kommunianiittumi savaatillit maanna tallimaapput. Naluneqanngitsutullu savaateqarneq pingaarnertut inuussutissarsiutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut takornariaqarneq allanillu uumasuuteqarneq inuussutissarsiutaasinnaasutut eqqarsaatigineqarput. Saqinnaripporlu naamik ippassaani. Ippassaani qallersimaangaarinersiuasi kianngami. Taanna aqissarniartarfik qassinimut qaqivara. Qassinimut pisarfigivara. Taakku soorlu savarniartissaq aallaqqilersiis. Igalikumi savaatillit Igalikup kitaaniittuanut sissarluttumut savaatiminnik ungusiartulersut ualinerani uteqqissallutik. Ullumikkut ungusatik qimariarlugit aqaguani igalikuliaattussaavaat sila atorsassappat. Patio, agen. Ai, ui, marluulluta, taava saarniarluta. Taava, Moritz Clausen, uagut. Igalikumut tikilluarit. Qanoq, ata maaniippit? Apa, ilaalinngila. Tamanna ilaanni puusaqalaartarami. Puusaqalaartarami kisianni akutsitsinikuunerma aamma malunnarpiarunnaarpoq. Ukiarsalerneratigut malunnarnersoq. Maannakkut akutsitsinnermi puisit mikisulluunniit. Maani, maaniittarami. Maani, tamaaniittarami. Tassa. Ikoqaq tunuatigut aamma soorunami kuummik taanna ikinnut qoorulluupput tivillunga. Tamanna arlaannik toqorpa ornitassarni? Sarfaq immaqa. Tassa sarfalinnikuugaluarpoq kisianni nuiortarnermut. Kisianni aneersuartaqaagut. Issakka aneersuarsimaqaaq qangatut. Uanga qaqortumiinnarmata. Qaqortoq. Qaqortumakallattaalernikuugama. Una qarmagalik. Tassa qarmagalik. Tukuusaanersoq sunaanerpoq. Tassa qanoq immaqa una nunaasimagaluarpoq asikkiaq. Aamma ujaqqat attuumitsigamik taakku. Suminngaanneersimassanerpoq. Qallunaatigut tassa suliarisimasaat. Aamma soquuttormat aamma orneqqillugu. Ataasiakkaarlugit ingerlaqattaarlugit. Tamaat qasseriarsuup narsarsuup ikerat missaa. Ataasiakkaarlugit ikarusoqattaqaarlugit marluinnaagami. Aamma taamaalilluni ilaginnikuuvoq. Taamaalilluni qillamiuvoq. Siorna sikinngitsoorami, sikilaarujukkaluarpoq, kisianni aqqutaanani iluu. Silarlunniarneq nuanniippoq, avunnaalerujussuuvoq. Tassa Qaqortormi assut periunnittarami. Taava nillilerpat tassa nassarsimassaaq kaasarfitsinni. Tassa savaatiliuvutit kisianni aamma uku timmissat timmiaatigilerpatit. Sooruna? Timmissat taakku uanga nammineq qangali soqutigisimagakku ujarnikuuakka sivisuut. Soqutiginninneq patsissaavoq aatsaat aamma ukiut kingulliit amerlanngitsut matuma siornatigut soqutigileriartuaalersimavakka. Nalunnginnakku sava oqilasuusut. Taava aamma inuunerup ilaa oqilaallisissagaanni uumasunut oqilaateqatissanik imaat piareersarlunga imaat taakku pilerigisimavakka. Tassa qanoq arlaatigut ilussutissarsiutiginiarlugit? Tassa maannakkut tassa nalunngilara tikinnikuusut. Kisianni ullumi aalajangeqqarpianngilanga maannakkut qaqugu amerlisarlugit piorsarluassallugit. Kisianni tassa tikiseqqaarnera taanna perusoqqaarallarsimavara. Ukiut tulleriit ingerlaneranni paasissavara qaqugu periarfissara amerlisarnissaanut tunisassiaralugit. Tunisassiaralugit amerlisarlugit, tassa qanoq imaat amerlatserujussuartillugit taava aamma sineriammut tunisassiaralugit? Naamik, amerlasoorujussuanngorsinnaanera uanga nammineq takorlooruminaatippara. Kisianni amerlanngikkaluarlutik piaqqiorluarsinnaagamik. Piaqqiorluarsinnaagamik. Manniliartillugit taava tukertitsiviit angisoorsuunngikkaluit immaqa ajunngitsumik pigineqarsinnaasut atorlugit, tassami tunisassiarisinnaapput. Suminngaanneersut ukua? Uku aasaq Danmarkiminngaanniit 200 tikinnikuupput, 200-ullutik. Tassa ukiut naallugu tamarmik uumatinnissaat killeqarmat ilanngarsimavakka ilaat uumatillugit akigalugit. Nerlerimmi? Nerleri tassa taakku qanga meeraallutalu nerliuteqarnikuugatta. Taakkua siullermik uku qerlugu pinngikkallarakku taakkua siunnerfiginikuugaluarakku amerlisarumaarlugit. Taakkua immaqa amerlisappiarnagit, kisianni aamma pigerusuppakka. Aamma pisiarineqartarama uumatillugit aamma aasaq ata arlalinnik amerlalaartunik akigisaqarpunga. Tassa uku qerlugu maannakkut juullileraangat tunisaalluartartut aamma nunatsinni. Taavalu aamma qanormaa Mortens Aften. Ullut taakkunani nerineqarluartartut. Kalaallit Nunaanni aamma imaat. Uku sinneri toqoqarlugit suliaralugillu akiak ingerlaannaq nungup imaat soqutigineqarami. Aamma ajunngilluarsinnaasuugalugit. Uanga nammineq ukununnga tunngasorpiarmat niuertarfik ataasiinnaq nalunngilara Kalaallit Nunaanni Nuummi Brugseni. Ukiumut 12-15.000 ukua tunisassiarisarpaat Kalaallit Nuummi. Sinnera amerlasimassaqaaq aamma nunatsinni. Maannakkut uanga angitikuluutinik aajuna nuannarinerpaasarasi. Maanna. Una. Una. Tassa taanna maannakkut alutornarnerpaartarivaat. Suli. Tassami tulortaasinnaapput. Naamik, siornali ataasiinnarmik ukioqarpoq. Ataasiinnarmik una ukioqarpoq. Immaqa. Uanga nammineq ukunani angitikuluutinik una pitsaasutut isigivara. Tassa umertaramik uangami ilinniartigineqarnini aatsaat paasivakka. Umertaramik angitikuluut misissorlugit qanoq neqeqartigineri, kiasii, makkui, niuisalu tamakkua. Tamaasa. Uanga nammineq taanna inunnik allanik suliaritittarpara imaattoq. Piumaffigalugit pisiassanik umiuteqqullunga. Kisianni tassa una pitsaanersarivaa. Aamma takusinnaavarsi, allaassuteqarpoq ilamininngaanniit. Aajuna maannakkut naggataarpoq. Taassuma utoqqaassusaa naammattilerami. Tassa maannakkut naggataarpoq taanna. Ataasiinnarmik ukioqaraluarluni nassiuut asereertilersi. Erniinnaq aserissappoq. Usuki. Ulluni makkunani nerpiaq sulissavat tamakkerlutik angerlakaallutik nungunnginnamik. Tassa nungutaaqqissaaqattaarillutik tamanna katersorput. Ukiut sinnera angerlarsimaannalissallutik. Tassa kisianni nunguffissaa nungulivissimassannguatsiaraluarput. Tassa nuna annertulluni tamakkeruminaatsisarami piffissaq sivikitsumik. Tassa piffissaq sivisoor atorlugu ima ataatsimut katersoqqaarlugu ungataani taava naggataani imaat nungutsorileraangata angerlaattarpunngorlugit. Taava katersereerneqareerpat tullinnguuttut sulisarput savaatiliullugit? Tassa naliunnaaritsigit tamarmik katersorsimalersoq soorlu savaatit imminut tigusarpaat savaatit uumasisuumminut angerlarsimaannalerlutik. Apuuteqqaarallartarpoq tamarmik ataatsimoorlutik immikkoortiteriffigisartakkattut. Taava tassanngaanniit innuttaasut namminneq tigeqqaartarpaat uumasisuumminukaasorlugillu. Igaliku 1782-imi Anders Olsenimit nulianillu tupernamit nunalerivittut tunngavilerneqarpoq. Ullorlu manna tikillugu nunaleriviulluni. Igalikumi angutini utoqqartaavoq Morten Simonsen, 70-inik ukioqartoq. Ukiut 50-it tikillugit nuliilu Dorthe, taannaasoq Villads Villadsenip qatanngutigisaa, savaatiliupput. Maanna angerlarsimaffimminniipput ukiorpassuarni sulilluareerlutik. Mortap maanna ukiut 22-issaat Igalikumi ajoqiuvoq. Tassa inuussutissarsiutigaara Igalikumi uumasuuteqarneq. Allamik naamik inuussutissarsiuteqanngilaq taama oqaraanni pitsaanersoq. Tassa tunngaviat Igaliku tunngavigivaa uumasuuteqarneq. Taamaattumik oqarsinnaagami pisariusorujussuugaluarpoq. Kisianni sungiutiinnarnikuugatsigit meeraanitsinni isigisagullu ineriartornitsinni ingerlataralugulu. Tassami oqaannarsinnaavunga uanga ukiut 50 savaateqarfiginikuugakku. Savaateqarlunga taamaalilluni tunuarnikuullunga 2000. Tassa uumasuutaarulluta. Utoqqalinerput naammagilerlugu nukarali peqatiginikuugaluaratta. Kisianni tassa unitsinnikuuarput. Akiginikuuaat pigisagut tamaasa taamaalillugit. Igaliku savaateqarfissaqqippa? Taama oqaatigisarpaat. Akornanni uumasuuteqarneq misissuataarneqarnikuugami Islandiminngaanniit nunaateqarfik. Nunaateqarfiorujussuaq. Oqaannarsinnaavugut Qaqortukuluuminngaanniit tassa qavunga sermip tungaanut uumasuuteqarfigigami. Kisianni tassa massakkut qanga savaatillu tamaani amerlasoorujussuugaluarami. Massakkut uku taanna ukuinnanngorsoq qassit sisamat, tallimat arfinillit. Tassa pingasut tallimaananngornikuupput. Suli savaatiliullunga aamma ajoqinngoqqutikkama. Kisianni suli sioqqullugu ataat pensioninneratta naterpiaani. Ajoq 60 aallartilernerani. Oqarpunga uanga taama pisassakka amerlatigisut ajoqitut sulisinnaanngitsunga. Kisianni aatsaat tassa kingullermik aperitikkama 78-imi. Aatsaat tassa ajoqinngorpunga. Imatut atuaasunngorpunga. Kisianni tassa atuarama ajoqitut angisuutaagama, angisigama. Atuaasuunera ilanngullugu tassa ukiut 22 ajoqiunikuugama. Taavalu 2000-imi tunuarlunga allamik ajoqeqalermat. Kisianni tassa massakkut aamma oqaannarsinnaavunga Narsaq ajoqeerimmat. Narsamut nuutitaagami. Massakkullu uanga naamik tigeqqippaanga ajoqitut. Massakkut taamatut atugaasutut oqaannarsinnaavunga massakkut annikillillugu immaqa atugaasutut. Ajunngilaq. Aamma ajunngilaq. Tassa aamma suliarisarigakku nuannarisaralugu qanga tassa ajunngilaq. Aamma suli piginnaasaqarfigisorigakku. Suli aamma uanga imminut oqaannarsinnaavunga utoqqalisutut isiginnginnama suli. Maani pinnguaatigisartakkassi nuannarinerpaasat? Annerpaamik nuannertaqimmat hiisterluni soorlu pangalitseqattaarlugu qasisarlugu. Sianiginartarpa hiisterluni? Ja, hiissiataqannginnami ima qununapajaartarpoq. Oqummiata ima kisimi atortaratsigit. Kisianni ima hiissiatanik piniartussaavugut. Ajunngilaq, nuanneqaaq. Eqqarsarlunga uanga ima. Aqaguani hiisteqqissallugu nuannerneq. Ullaaq iterama makillunga ipikkunaataarpunga atisina. Nunaqarfimmi aqutsisut allaffiata silataaniippugut massakkut Igalikumi. Ippassaq aputeqanngeriarluni ullaaq iternialerpugut apisimagami. Kisianni una nunaqarfimmi aqutsisut allaffiani allaqqasut aamma taqqamani Igalikormiut errorsiartorsinnaapput, aamma ataatsimiittarfeqarpoq, aamma nakorsiartarfeqarpoq. Aamma pilersaarutigaara tassa internetcaféqalernissaq taqqamanilu aamma atortussat taqqamani piareeqqavaat. Suliffissaqarniarnikkut inerisaaniarneq allatut inuit amerlassusaat tunngavigalugu aamma killeqarsinnaasarluni annertunngitsumik suliffissaqartitsiniarnerit eqqaasanngikkaanni. Tassanilu aamma takornariaqarneq ukiorpassuit aamma nipilersoqataasimavoq, kisianni annerusumik nunaqqatigiinni pulasimanani. Taannalu aqutsisuninngaanniit maannakkut annertusarniarparput inuit takornarissat illunut nunaqqataasunut isertinneralugit peqataatinneralugit sulissutiginiarnissaa. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu inoqartuaannarnissaa aamma taamattuaannarnissaa tassa tamakku suliniutiginiarpasi? Tassa taamanersuaq tunngavilerneqaramili nunalerinerminikkut uumasuuteqarnikkut ingerlajuarnissaa naatsorsuutigivarput. Aamma ukiut taama amerlatigisut ingerlareernikut atortutullu oqareernittut tulluarsariartuaarluni maannakkut killiffitsinni isumaqarpunga uninnavianngitsoq uumasuuteqarnikkut tungaanut maani ingerlatsineq. Aamma neriniarferujussuuvoq, periarfissat allat ammakaanissaat tullinnguukkaluarput. Soorlu eqqaaneqarsinnaapput maani eqqatsinni suut pigaagut, suli atorluarneqanngitsut arlariit. Taakku aamma suliniutissat tullinnguuttariaqassapput. Paul, eqqarsaatigissagutsigu tamaaniinnera qanoq ippa imaattoq, tassami pisariua imaluunniit nakkutiginarpa imaattoq? Tassa qanoq pisoq? Oqaluttuassartaqarpormi, pissutsit tikikkiartuaarnerani aaqqissuunerani aaqqissueqataasutut aamma maani pilersaarusiaqataasutut pissutsit allanngorarnermut ullormiit ullormut. Taava pissanganaalussimavoq naggataani qanoq inerneqarumaarnera, kisianni nuannersorujussuuvoq. Qilanaarnarlunilu taama tassami pingaartigisumik sulialik aamma maani tikinnissaanut piareersaaqataaneq. Igalikormiut isaanni isigalugu inuit tamakku tikikkuminaappat? Qanoq? Igalikormiut isaanni isigalugu tamakku tikikkuminaappat? Ornilerissilu Bodyguardit ajattapilortarpaat. Tassa pilersaarutit siullermik imaakkaluarpoq suna tamarmi ataqatigiissaagaasukuluulluni. Qanillineqassanngitsoq ingerlaannaq ingerlasoq. Kisianni tikikkami pissutsit nammineq inuttut taassuma allanngortikkamigit inunnik pulapiloorluni. Taava ilimagisaminngaanniit ajunnginnerujussuarmik, qeratavallaanngitsorujussuarmik ingerlavoq. Savaatillit qimmii ungusissutit immikkut oqaluttuassartarpassuaqarput. Qimmit ilaat savaateqarfissuarmit Australiamit tikisitaavoq. Tassa savaatillit aamma pinngitsoorsinnaanngisaat qimmeqarneq, tassa qimmit aamma ungoorinermut atorneqarluartartut pinngitsoorneqarsinnaannginnami. Kia oqaluttuassartaqarpoq una qimmit kajortoq aamma. Tassa qimmit kajortoq taanna Australiami qimmigivaat, savaat qimmiviat, nunarsuarmi savaat qimmiviit assigiinngitsut marluusimagamik, tassa aappaa aajuna. Taanna tikisinneqarnikuusimavoq nunatsinni ukiut arlarilaaq matuma siorna. Taava arnavissami pissarsinikuusimavagut savaatileqatigiilluta, taannalu kinguaassiortaralugu. Taava iluaqutigiilluarsimavarput taakku qimmit misilittagaqarfigineranni. Taakku immikkut piginnaaneqartarput makkua? Taakku inunnguutigalugu oqaatigisarpaat savaat qimmiitut inunnguutigalugu piginnaaneqartut. Immikkut sungiusanngikkaluarlugit pigereertaramikkit. Aamma malugiartarparput taamaattuusut. Aamma sukkasoorujussuugamik taamaallaat taakku piumassuseqarpallaarujussuarnerat ilaasa aqukkuminaatittarpaat. Kisianni pigalugit sungiullugit pitsarujussuupput. Immikkut taaguuteqartut taakku walking kelpie taasarpaat Australiami qimmii. Tassa Australiami tassa savanut ungorinermut atortaat imaluunniit allatut? Tassa savalerinermut atortarpaat. Kursiutigisarnikuuarput taakku savaat qimmiitut. Videonik isiginnaartarlugit Australiami atorluannguatsiaqqaat. Tassa nagga, tassa ullumikkut aallartussaagaluarsi apinermut ila aallanngitsuuinnarpusi. Tassa ungoriartortussaagaluaratta sissarluttumik savaat katersikkagut aaniartussaagaluaratsigit. Isikkuilussanermut qatseriarput, silagisseriarput aasavagut. Aassinnaqa stjernigutit. Kulla, kulla, kullanilaam. Pikkorissivallassagaluarpoq ila. Aallakaatitaq naassavarput nipilersuuserlugu, Igaliku eqqarsaatigigaanni taamaaliortoqartariaqarmat. Igalikumit tusaamanarpoq taalliortoq erinniortorlu Jakob II Egede. Taanna maanna qanganngoreerpoq. Nipilersuusiaali Igalikumi eqqaanilu suli akisuapput. Okay. Torrak. Ai.